Sakit, pajak makejang. Jani maung, Agung jani jualan to. Kénkén kal penantiné yén kanti madukas kéné. Sing mungkin guminé bakal rahayu. Nah. Do, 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 ngorang liak abian basi, bekok. Ya, alih, liak ceromo nih. Mau kaja, tengah, kelod. Selisihan, lebih, main, atas cemprongan. Alih, bener liak tedungé. Keramas. Tegas, onyang. Onyang. Inayang sampunang beli nukerin, sampunang beli iwang penampén. Sapunapiang. Oh, Sang Hyang Tiga Sakti. Crespo, sané ngayah driki niki Crespo, Crespo Agung, ya. Jadi, niki adalah semua regenerasi seniman, lintas seniman yang ada di Kabupaten Gianyar, bahkan di luar Kabupaten Gianyar, nyarengin ngayah. Ring Puri Abian Basih, nyarengin sapamargi sesolahan Rama Gong. Karena di sinilah mengawali yang menciptakan Rama Gong beliau almarhum yang di Plebon, Benjang, dan sekarang, semua antusias masyarakat wargi Bali dan pragina semua entertain semua yang regenerasi Rama Gong dan bahkan ada yang lawas seperti Kak Petruk dan lain sebagainya juga taler ngayah driki. Jadi suksma sareng sami dumugi benjang rahina Plebon hari H-nya tanggal 17 mamargi antar. Dewata Bali Channel. Ida nabe tiang. Kalau di jaba Ida tiang itu sudah diangkat seperti okanya sendiri. Karena gurunya tiang yang paling pertama Ida, Gungkak, kemudian Gungkak Wiat, kemudian Pak Lodra, terus, Gusti Jelantik, nika guru-guru tiang. Ida master nabe tiang. Sapunika. Pasika magri wastu, Ida mawali ka sangkaning paraning dumadi. Polih genah sane pinih becik manut karma wasanan Ida. Sapunika. Semoga Ida, apa nama, Anak Agung Payadi polih genah sane becik, nggih. Tur prasida nyurianing makasami generasi sane pacang berkelanjutan niki mangda prasida mamargi antar. Ke sesepuh seni ring Drama Gong, beliau mangda saking suna beliau nyingakin, kawéntenan para seniman regenerasi, mangdané nglestariang, ngajegang seni budaya Drama Gong khususnya. Duaning ragané tetep, tapi wastané micayang pituah-pituah ring generasi muda yang mengikuti jejak beliau. Astungkara, berkat beliau lah wénten Drama Gong di seluruh Bali. Astungkara mangdané beliau Ida polih genah ring sunyatya, nunggal ring Sang Hyang sangkaning paraning dumadi. Mudah-mudahan beliau melihat, ngaksi, senang dengan penampilan kita semakin, biar beliau, senang nyujur genah sané becik. Suksma atas waktu yang telah diberikan kepada saya untuk mengkomentari sosok beliau almarhum sané sampun mantuk mangkin. Jujur tiang katakan, beliau adalah panutan saya secara pribadi, panutan teman-teman, karena beliau memang dituakan, diseniorkan, apalagi beliau notabene sebagai pencetus kemunculan seni drama gong di tahun 1966. Kalau tidak ada beliau yang mencetuskan drama gong, kami-kami ini tidak ada. Maka itu, beliau adalah panutan, suri tauladan kami. Pokoknya beliau adalah semuanya untuk drama gong. Beliau adalah memang tokoh yang betul dilulukan pada zamannya ketika itu. Ya, tokoh muda yang betul-betul mumpuni, punya pengetahuan di bidang itu. Di samping beliau adalah orang puri yang betul-betul menguasai yang namanya etika berbicara, menguasai sor singgih basa. Itu yang perlu dijadikan pembelajaran oleh para junior-junior, para pendrama-pendrama sekarang. Mungkin ada doa buat beliau. Nah, niki bentuk doa kami dari Sekaa Drama Gong Bali Jani, Bon Bali. Ayah, ini adalah sekalian doa. Mogi wastu pamargin Ida amor ring acintya, sida nunggil sang palatra ring sangkan paraning dumadi. Hanya nika doa kami dari generasi beliau yang beliau tuntun dari dulu. Drama gong niki penabuh tiang niki wantah polih pelatihan ping kalih. Duaning niki komunitas tiang niki mawasta komunitas Crespo Agung niki akéh madué kegiatan, agenda kegiatannya akéh. Kemawon akéh kegiatan ngayah kénten. Wantah polih ping kalih. Sané dibi sampun saler teka niki Crespo Agung niki ngayah, ngamel, magamel Taman Penasar kénten. Nika nganggén gender, nganggén geguntangan kénten. Kalau boleh tahu untuk berapa orang sekanya niki? Niki sekanya kurang lebih 30 orang. Dari jumlah Crespo Agung sareng sami sekitar 43 orang. Niki sané wau mangkin 30 orang. Semuanya dari desa Abianbasting ya? Niki dari lintas kecamatan se-Kabupaten Gianyar dan dari kabupaten lain wénten. Nah, niki nek komunitas yang tidak menutup untuk kabupaten lain untuk masuk ke komunitas yang niki kénten. Mungkin kalau dari tabuhnya mungkin ada ditemukan tabuh-tabuh baru dalam seka drama? Untuk tabuh baru niki wénten, cuman kita memakai yang sudah ada. Sebetulnya niki penabuhnya niki bukan baru. Niki akéh senior-senior penabuh drama gong lawas niki. Nah, penglingsir-penglingsir yang niki akéh gitu. Dan bilang boleh dikatakan niki sami ampun biasa ngamel drama gitu. Ngamel napi pun niki pun biasa. Oke. Tanpa latihan pun bisa sebenarnya niki. Cuman matung bayu gitu. Nah, niki nih penting niki matung bayu. Soalnya kita dari berbagai macam karakter dan elemen-elemen masyarakat yang lain dari semua kabupaten gitu. Komunitas Crespo Agung turut berbela sungkawa atas wafatnya Anak Agung Raka Wiadnya pinaka pencetus drama gong sané wénten ring jagat Bali. Mangda amor ring acintya, pamargin Ida nyujur sunia loka. Inggih, menika atur titiang. Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa sané banget sumangga. Titiang saking Seka Drama Gong Kemang Bali Jani Pon Bali. Wengi mangkin abdi aturaken punang carita. Mamurda Kakul Empek. Kakul Empek. Kakul Empek. Para pamiarsa sareng sami sané banget. Wantah kadi asapunika maka purwakaning atur titiang. Maka sananing atur. Om Sriang Wantu Sukang Wantu Purnang Wantu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Waduh, jaga-jaga. Waduh, jaga-jaga. Menawa hana wah, yén ada jelema sap. Tecuil, wenang anyusup irika nah kahana pada. Adi apa? Adi tan sadia. Adi apa wis sarakna? Déwa Ratu. Rasa wareg tan paneda, bungah tan angga rasa kenehé. Riantukan polih galah ngayah riki ring puri Koripan. Majalaran antuk rasa asih kalawan baktié, majeng ring Ida Anaké Lingsir niki ring puri. Ida Dwagung ngasih titiang raris pasawitran. Banyak bakti naler ring Ida. Dineng padan. Raja anggon numbut nih. Yan nirgawéang titiang. Anggan Ida di puri kelawan banyak, luir sakadi gunungé kelawan i padang. Becik katon gunungé saking joh, napi sané makawinan? I padang. Ulian tik i padangé belum ngenah joh uling joh. Nika makawinan gunungé becik. Raris melah becik entik ipun i padang ring jaba, napi sané mawinan? Gunungé Ida Anaké Agung. Gis, wénten raris karya sakadi mangkin ring puri. Tuh, méh wénten satak pangayahé. Titiang seduri mendaftar polih masi ngayah dadi tukang. Apa itu tugas ini? Itu céléng. Itu céléng. Hebat, bagus, hebat. Pokokné kéné carané pang mangkin ngayah. Schedule di bisanya. Rahinané sané mangkin wénten Parum Agung. Para patih Wandawa sami rauh. Jagi tangkil ka puri. Kenalan lu jatuh, nah. Coba. Oh. Terus tembok, ayo. Ya. Mapan tumbén maan ngayah ka puri. Eh, pang pada nawang nih. Nih, buku nih, nih. Buku nih. Oh, saking Jemer. Ah, ini ngapa coba ini? Uling Karangasem. Ané ngaba pacang, buh, Gilimanuk. Ya uling Keramas. Jangan sih ada pang ada kenal-kenalan. Betul, iya, betul, betul. Para YouTuber. Jani melang pada sumita miwah sané tiosan. Pang sing bena pangayah kranang relep kawibawan Ida di puri. Semana. Bersiap. Ida Patih Agung jagi medal. Beli kopi lu, Dik. Lan pada aliang déwék ka tongos. Pang sing kanti ulian déwék, kasép, kasép. Lan, ya. Pang sing ulian iraga ajak patuh. Relep kadi rasa kawibawan. Mitang lugra titiang. Panjaké makasami. Ngeton ri sapuruja Cokor Déwa. Mabarengan ari sareng kalih. Waluya, surya, mejar saking gunungé kangin kemanakan titiang. Wastu galang jagat kuwi nekani. Maur sapuniki. Éngéng Cokor Déwa medal semeng kadi mangkin, menawi ta wénten titah, yata patut wénten kabari tugas ring titiang. Durus Cokor Déwa maos. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu. Tan lempah sakadi atur pangabih beliné. Duaning nadak kadi mangkin palungguh beli. Ngesengin sikian titiang. Naler pangabih beliné makasami. Menawi ta wénten sané pacang sarat baosang beli ring sikian titiang. Ini wénten durus sampun medal pacang mangkin. Kéto masih paman bangunana tangga. Ada né tas melah guminé di jagat pun sangkané nyet. Sing tuah sangkan subaktin paman. Subaktin panjak ya. To mahawan sida lawan iki. Wantah madaging kadi baos Cokor Déwa. Becik jagat mangkin ten wénten tios, boya sangkan titiang sesamaning pangabih, sangkan kawicaksanan Cokor Déwa ngamunerang panegara. Telas rasa daging sastra pakamel antuk Cokor Déwa. Pakaluir, asta brata, panca siti rameng Prabu, jangkep sami gegelaran Cokor. Saja, saja, Jang. Adi, atur beliné, atur pariksané, atur kegelaran, Jang. Saja waktu aratu. Amongkén ya duweg sang praratu, Paman. Yén sing kabana ban ya ipanya. Kéto masih paman-paman ajak makejang. Nirdon sang awang rat kadén kéto nang maosan. Pamekas mangkin ratu. Durusang beli. Undang gelas-gelas tangan jani sing ada ya. Né tuah ngunduk dia ini. Oh, patut yang ngambil. Nah, kayun lah. Né mula patut pejatuh karmané. Wah, cening ditu di dapura. Nang paman jadi matur kapenilah. Wong sida mirip kayun benengan jani. Mangkin, mangkin, yukti kagiat titiang miragi runtuh pawacanan beliné asapunika. Maosang indik ipun Ni Cening, pinaka jatuh karmanipun Ni Cening, Ni Cening bagus buah putra. Irika saking puri Dapura kénten. Adeng Déwa suba nawang. Kula tuah puranan dina tunggal kawan. Yén indiké punika gumanti patut pisan kulir nénten apa. Kémaon élingang dok riyin. Sapunapi semayan beliné ring sikian titiang dok beli ngambil pabodan titiang. Irika ring purin titiang ring pajarakan. Di pété I Déwa sing lapianan. Di pété adi sing lapianan. Mula nyadia beli paponakan I Déwa. Mula ngentos kalingsiran. Kénten, kénten beli utang pawacana ring sikian tiang. Lali, beli lali. Hah? Oh. Makita kedék. Yén ten lempas antuk titiang nunas kadi baos Cokor Déwa. Cokor Déwa mapikayun jagi nyangkep pangidayana kalih sareng sesuunan nika ring jagat da sapunika. Nah, Agung, lawa, lawa nung weka yan ayu, sandang-sandang mapikayun Cokor Déwa napi mawinan sapunika. Sesuunan titiang saking jagat pajarakan sampun saking sué riki jenek ring jagat Koripan. Yén kantos nika ten jagi jatuh ya kabang Cokor Déwa, ini lek titiang Dwagung kimud kayun Ida Anak. Awak titiang Ratu. Dwagung lingsir ping kalih Ratu. Dados nénten matunggilan, nénten masikian pikayun. Napi pikayun? Sang dané majanten. Om, tumudiang kéto ban matur. Anom kadén suba nawang, kénkén Ida Anaké Agung sesuunan beli, uli jagat pajarakan, makelo suba ada dini di jagat Kauripan. Yén kanti té to buung, buung marabian ngajak Agung dini, ini lek atiné, di kuda rasa kalatep jagat dini. Suba liu bakal tampi mulih-mulihné, Raja Belanda uli jagat pajarakan, kakudiang lantas to. Kéwala nyai beli, yén tresnané wantah pajatukan, wani mawon. To sané patut margiang, tusing jebak mulih-mulih atau mana. Saja nyak Agung. Kadi rasa tiang kemu. Nampénin pepineh agungé, apa mawinan? Bang, nak alit-alit pang pada tresna yén alih cara jani. Kéto né keneh tiang. Kénkén keneh nak cenik, kéto keneh urahé. Tututan. Nak cenik cara jani sing dadi titiang. Yén keneh ya kauh, ya kauh. Yén mula bakal ngadi né madan rahayu, tumudiang sing dadi, dadi. Gumi suba madan merdéka, da kula-kula pada ngap kena. Nénéng malu, Bu. Da ja kapapari kosa ring sajeroning pikayun, sajeroning keneh agungé. Keneh ané jani pang patut masih pakarsan anak alit manut ring sajeroning pikayun napi kan anak alit patut pakai. Nang belagaan. Sekondén yang gelap memunduk iya itening, kadén paman nawang. Ida nak lingsir, ajung gelah nu ditu di kali tegéné, séda rada seneng janiné, nang paman. Rasa kéweh lam kayun benangan janiné, mikir kel margiang lah. Om, ina coloh titiang. Cokor Déwa pati patut nguasa nguasita jagat. Sakita kayun Cokor Déwa, Cokor Déwa pinaka tedung jagat. Jag sapunapi margiang, sira purun nungkasang. Nénéng pragat mondong alu. Jeg luung magerah, ring kéné, ring kéto, yan dija kadén munjuk né, dija kadén bongkol né. Né jani kéné nah. Lugra titiang Ratu Agung. Puniki wénten nak lingsir. Sampun wénten ring ajeng beli. Rasa angob sayuwakti titiang. Ri sadakalaning titiang miragi sayuwakti wénten pepelipakan kadi. Sakéwanten sadurung titiang prasangga purun matur ring tiang. Nunas geng rena sira. Taler ugrayang titiang ngaturang napi sané kabaos mangda prasida wicarané makasami prasida mamargi asah. Ngiring kuncarang antuk Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om. Om Awighnam Astu Namo. Sugra. Ari sampun titiang miragi makuéh makakah pisan. Kaplipagan pangabih-pangabih. Minakadi wénten pinaka pangabih Ki Patih Agung, Ki Patih Ngurah, Ki Patih Anom. Kéto masih ada Ki Patih sané sampun wénten ring ajeng. Indik pikamkam Ratu nénten wénten tios. Sané sampun piragi titiang, sané cén patut margiang gumuna. Wénten lantas anak lingsir sampun paladra lina kéto. Wénten lantas irika ring semangé. Niki patut pisan. Patut pikayunin, mangda nénten dangdang betu, mangda nénten saling bicara. Nika sampun sané tunasang titiang Ratu. Napi patutné pamarginé sané patut? Sané cén gumunan, sané cén. dadi sikian titiang. Palungguh Cokor I Ratu sang ngaweruh. Titiang Bagawan tan duwé. Wantah patut titiang matur jagra pinungut ring Ratu. Yén rerehan lantas ring guna. Ari sabinané wénten sang palatra. Nénten kawenangan sané kabaos kadalawarsa. Napi malih sang ngaweruh, mangda digelis sayuwakti Sang Panca Maha Buta. Dados masikian pamulih ring sangkan parané. Yén sampun kaplepet, yén sampun lantas wénten étéh-étéh matiwan-tiwan. Niku kabaos. Disampuné lantas nglantur, niku kabaos. Déwa Betara patut malinggih ring ruang telu mawasta Betara. Iring gelah. Raga ibu, kéngkén pamargin Ida ajuring gelah. Durus-durus, kemudian apa, Déwa? Inggih, kapuran titiang buah malih. Pinaka wénten galah tiosan, santukan kabanda antuk galah, iring galah tios malih. Hah? Iring, kemudian. Yén kéto tegas baos. Dan lah beli kelawan. Di beneng janiné anom murah dikanggo. Kagugu atur nah. Pang saupakara kéngkén patut yén patut ngaé angga perwataka karya, pang nyak lemas manut pamargin karya. Utang. Yén kéto cara, Bang, yang subuh kéto lan barang-barang dada abang. Oh. Sakéwala di pelangan jani agung tak salah tampi. Mapan manut pinaskan Ida Anak Lingsir, bangda prasida nyangkepang anak istri punika ring puri daos. Ané jani, lan kakéné di kayu tanah, pang beneh ring sajeroning kumargi nika, Bu. Latihan suba kéto. Jani, ya, apa kuliah anu? Anu, patut ada apa banyak apa. Jak kedék pajak makejang. Oleh I Agung sing kakudu jani maung I Agung jani jualan to. Kéngkén kal penadéné yén kanti matukas kéné, sing mungkin guminé bakal rahayu. Nah, jalan. Jalan. Surya, Surya. Magulungan Surya, nyén Surya kan. Jago.